Siise ya du ubebe ndosengi bundene to busadi bwa enumba awu. Dula mukuba kudi woli umbuwa su di maluma pe nginyawu nyibodu umayese. Nde edubana mbale yewa ematele mombe ma temela nsima. Boteya obe bayedi djanjo la loba bedi di mananga nde umwebe mwa sunga mbaka. Amatumba mabona njo mese binyonongo kumbela djanjo kalambula bobe. Ebanjana mukombedi asambi pula timbise momene mubenedi. Mbasi yomonya eta sankara pe wasa eta. Todula mukuba kudi yambise nde ebodao omundi mwese. Ngowa mbale emabwise tende mpemba misontane omukaki mwao. Mboa loba bedi elonga bende na miladi ma bebe na lobe. Miladi ma bebe mikoto mende omwebe ma ndumba bebe. Miladi ma lobe pe mikoto mende omiebe milalo. Mwebe mwa boso songa mbaka. Mwebe mlonde ba dibengele mwebe mlonde lalo iwanje. Kumbela djanjo lena lalo umwebe mwa dibengele wenge mundi wana diwanje bo na bote bakwala nje basi bino. Pisa ndumba kinya maso sangwa sunya mboa nya loba bedi ende somsoma muladi mwa sunga mbaka mwebe maboso oloba bedi. Wande nyi mbale adu sonu lakise sompemba masu sila ne numbango ye boda nginya etum na biso. Mboa su ebote dilondo. Mboa su ematunge pe odibola oladi kaki. Biana betele di bepepe bimala obupe. Mboa loba bedi ematimsele biobese lwanongle punda senga biso jitala masoma. Bunyaba bwami.